Es isch emol e Frau gsi, die het drei Töchtere gha. Die Ältischt het Einäugli gheisse, weil sie ein einziges Aug gha het, zmitzt uf de Stirn. Die Mittler Zweiäugli, weil sie zwei Augen gha het wie alli Lüt. Und die Jüngst Dreiäugli, weil sie drei Augen gha het. S dritt au zmitzt uf de Stirne. Weil s Zweiäugli ausgesehen het wie alle anderen Menschen, hen's d'Schwöstere nöd können aussteh. Sie hen zu einem gesagt: Du mit deinen zwei Augen bist nicht besser als gewöhnlich Volk. Du gehörst nicht zu uns. Und sie hen dem Kleid werchet, wo's hen können, und em fast nüt z'esse gegeben. Einmal het's Zweiäugli müssen aufs Feld raus go Geiss hüte. Aber es het nicht einmal etwas Znüni bekommen. Und weil es so Hunger gehabt het, ist es ins Gras gesessen und het ganz schön angefangen zu brieken. Da ist auf einmal eine wunderschöne Frau neben dem gestanden, die hat gefragt: Zweiäugli, warum briekist? Und das Zweiäugli hat geschluchzt: